Yuh subscribe yet? Some people just wicked. Who dat? A mi. Sis! Jesus Christ! Gyal, mi miss yuh all over town. Up deh nice, up deh nice. Mi just come down fi holiday. And how life a treat yuh? Alright, mi just come down fi holiday as well. And yuh nuh tell mi, yuh just pop up so. Yeah, sometime wi haffi surprise. A while, a so di taxi dem stay down yah so. Mi tell di man seh a right yah so mi a come off, di man drop mi off way up deh so mek mi haffi walk. A shoulda deh out deh fi diss him. Yuh coulda cuss him off. I'm alright. I'm just here. So yuh mother alright? Bwoy, she a next one. She a next one. Mi nuh know. Mi nuh know weh Daddy get him from. Mi seh woman miserable, in torment, in disgusting, put all a dem together. Why? Mi seh, every likkle ting mi do inna di house, di woman have a problem. If mi a eat, di woman have a problem. Bwoy, fi wi father a something else, yuh know. Mi, hey, but a one ting mi glad seh, yuh know. A lucky ting seh Daddy meet her, yuh know. Else mi woulda deh pon dry land. Dat true, but him need fi cool out now, man. So weh Daddy deh? Daddy nuh deh yah. Daddy gone and yuh come. Daddy gone and mi come? Yeah, I wonder if up deh Daddy gone, mek Mummy send mi down yah. No, sir. Daddy nuh inna Jamaican woman anymore. A white girl. Him coulda deh pon one cruise somewhere. Bare white woman him a chat to father day. Mi nuh know wah fly inna fi him head. Seh him nuh want no broke gyal. Father turn rich man overnight, yuh know. So weh yuh mother deh? My mother deh fi her yard. My mother a big Christian, yuh know. Yuh too lie. So she don't want no man, she married to God. A wah dis pon mi? Mi haffi look, a nuh seh mi a mock God, yuh know, but mi haffi laugh. So when she seh it, yeah. Yuh waan hear mi mother, di other day mi go over deh. And mi a play one likkle music inna mi ears and him go hear it. Him chant some tongues pon mi over deh. Mighty God. No, sir, yuh woulda think seh a Satan go inna him yard. Yuh two woman a deal wid mi. And fi one likkle music. So him married to Jesus and now, Master, so mi a go and wait and look and see wah Jesus have in store fi her. Yeah, so wah a gwaan? Yuh nuh have no boyfriend? Which boyfriend? A wah, yuh a virgin, Mary? No, mi a nuh no virgin, but di bwoy dem, none a dem no good. No good man nuh deh yah so, girl. A bare bleach out young bwoy wid dem pants and. Wah wrong wid dat? A man yuh come down yah fah? A nuh really seh man, but girl, mi come down yah fi enjoy my time, and yuh think a time mi come down yah fi waste? Well, find one decent. If yuh want boyfriend, nuh find one decent boyfriend. Nuh find none a dem deh weh mi see wid pants down yah so. Like a all dem waan all deh pon di ground. Mi nah, no, mi nah. Bleach out and a bare, dem nuh safe, a bare bad man down yah so. Nothing down yah so nuh good. Mi nah talk bout dat, mi a talk bout enjoyment. A country dis, yuh hear, country. Mi a talk bout enjoyment, mi a talk bout party and dem sitten deh and have a drink and go a beach and river and. So, yuh nuh turn up so and watch di news, yuh nuh see how much people deh a party? Dat a fi dem business. Suppose seh dem a party and a nuh yuh dem come fah. But dem do something and a yuh catch. No party in America. And dat's why yuh mother haffi deh speak tongues pon yuh, yuh know. A yuh go round deh and yuh see if a nuh yuh gi speak tongues pon. Because all dem a something yuh come inna yuh house inna Jesus. Yuh woulda hear. Anyway, yuh nuh cook? No, 'cause yuh nuh tell mi seh a today yuh a come, America. Dat a nuh yuh business when mi a come. Mi come. A lucky thing seh yuh nuh have no man, else mi woulda pop up yah wid yuh and yuh man. I'm blind. Well, tell yuh di truth, yuh know. Mi have one likkle man deh, a fishy fishy round my garden. But yuh know seh once him start fishy fishy round weh him want, 'cause him want mi fi come a him yard, want mi fi put on dis, come a yard, want mi fi go all places, hotel, everywhere. And yuh know seh if a man seh come a him yard, yuh know weh dat mean, a done it done deh so. So wah wrong wid dat? No, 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 mi nuh inna dem something deh. Not inna my vocabulary. Nuh ready fi dat right now. A money mi a deal wid right now. Yuh see, if yuh nah seh money, yuh not saying anything. My language is money. That's why unu can't keep a man. Because everything. Furthermore, let mi tell yuh something. Money, money, money. Let mi tell yuh something. Work yuh own money. Yuh nuh fi always a depend pon man. Yuh a work yuh own money? Of course. Where? Mi a work, nuh worry bout dat when mi work, but mi work. A work. Mi work. Yuh think mi man a go mek mi deh inna house up deh and nah work? No, mi never see, dat a up a town, dis a country. Work hard fi get down yah so. Yuh haffi a plunge toilet, yuh haffi a rake yard, yuh haffi a wash dirty people dirty clothes, yuh haffi go a China go work. Listen to me. Yuh can have as much brains as yuh want, yuh a pine, pine. Listen to me. Work hard fi get down yah so. A work good amount a money. Right now, amount a money inna my account, yuh can't done it. And by di way, yuh nah get none, yuh haffi go look work fi yuhself. Yuh think mi come down yah fi idle? Memba food place deh, yuh know. Weh business? Mi and yuh a sister, memba dat. But memba food place mi inna, mi sister place mi inna, weh yuh a talk bout? A dat wid yuh. Is it true yuh know seh mi nah go put yuh out nor do nothing? Yuh can't put mi out. Nah ask Christ. Yuh a run off yuh mouth and all these things. Right now, a one special mi want. Anyway, yuh shop down deh so open? Yeah, shop open. Yuh a come? No, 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 no. Mi nah deal wid no special right now. A do yuh get, go and go turn Christian wid yuh mother. Galang, if yuh waan gwaan, yuh gwaan. Go get a special down deh. Galang. Soon come. Dem shall pluck yuh. Gwaan. Dem a pluck first. Yes, hurry up, nuh, bredda. Yuh tek so long fi put on one likkle pants and one likkle shoes. Bredda, hurry up, bredda. A wah? Wah yuh problem? Wah yuh mean, wah mi problem? So mi can't see nobody again and call to dem? Yuh just a waste yuh bare gun so like insect out yah. Yeah, well, insect drop down, yuh tap down. Yeah, wah? Watch out now, mi see yuh, no, man. A first mi a see yuh face, mama, mi a seh yuh nuh come from around yah. Yeah, yeah. So, wah happen? Mi a tell yuh seh, mama, yuh look hot. A weh yuh come from? Town mi come from, man. Wah? Town yuh come from, man? So why yuh a talk so? Mi did know seh a so unu town people talk, but mi never know seh a so unu really talk. So weh yuh a seh, not over mi phone. But anyways, mama, weh yuh a go? Yuh know seh a down a bar down deh so mi a go go drink a special. Yuh know seh a down deh mi a go right now too fi go drink a one special too. Yes, but yuh look, Yuh know seh mi think a one bredrin yah a go down di road go check. Mi nuh really waan disrespect no man inna di area, yuh know. But mi willing fi be number 3 or number 5, even number 6 too. A wah yuh a talk bout? Wah yuh tek mi fah, some loose gyal or something? Mi never seh yuh a loose gyal or loose girl. But yuh should address yuhself as gyal, yuh should seh girl. But anyway. Listen. If yuh a go mek wi drink it special, mek wi go drink it special. But, and stop talk fart a mi ears. No, but yuh know di world a run yah now. Things kinda change up and everybody a di same yah now. Some people gone do some work. Some people gone do a likkle hustling pan down a di bridge, down a dem place deh. So, a true mi see yuh dress like dis, cause yuh nuh dress properly attired, yuh have show up dem, yuh haffi dress inna frock and dem something deh. Yuh belly, yuh understand? Christian yuh a look. No, a nuh no Christian. But yuh know if yuh come pan dem road a dress like dat, people a go think yuh, yuh know, and seh, "Mama, yuh know, yuh a do business." What kinda business? Mi nuh know, but mek it stay. Yuh see yuh, mi know yuh problem. Yuh chat too much. Nuh bother wid dat now. From now on, mi a go call yuh Chatty Chatty. Yuh ready fi go have a drink? Alright. And have likkle fun. Nuh fun, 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 yuh know, just have likkle fun while drinking. Dat mi a talk. Have likkle fun while, alright, dat sound good. So come on now. Yeah, come on. Chatty Chatty. Yuh know seh I like yuh name. Yuh like Chatty Chatty. Mount a Massy. Mix up. Come on now. So. Mi a come. What's up? Wait. What can go so? So, listen. Yeah, come round a yuh house deh. Which house? Wah yuh mean, which house? A must my house. A cyaan your house, a fi my house. So, anyways. So, mek mi ask yuh one question. Three likkle drink. Mek yuh a stagger and a gwaan so? Baby, a wah a gwaan a country yah? A nuh juice mek mi a gwaan so, a yuh. Huh? Yuh think a liquor? Mi drunk, yuh know, but. Yuh crazy. Yeah, take yuh time and gwaan. Mi crazy fi yuh, yes. Come on. Blood of Jesus against yuh. Weh yuh a go? Huh? Nuh down deh seh yuh live. Gwaan weh yuh a, gwaan home. Wah dis? My bredda, yuh know seh a settle mi a try settle yah now. And mi cyaan bother wid di run up and down business, bredda. But mi realize yuh is a man weh always have a decent gyal. How yuh do it? Well, a nuh mi have dem, yuh know, a dem have mi, yuh know. Yuh see it? Yo. Yuh know? Yeah, man, dem girl deh haffi have money, yuh know what I mean? Because dem learn from di street, yuh know what I mean? Dem know seh without money things cyaan work and food cyaan eat. So she a come from shop. Shop. She go grab snacks, yuh know what I mean? But she walk past like she nuh know mi. Jackie. Yeah, man. What happen? Yeah, good. Yeah, man. Mi deh yah hot. Mi a cool out. Weh yuh seh a gwaan? A check mi a check up on di partner money, 'cause really and truly, waan know if everything is copacetic. Yeah, man, everything alright, man. Mi know a come yuh come check. Mi wonder when yuh a get yuh draw, yuh know. Yes. Mi soon get yuh draw, mi a sort out yuh everything, 'cause yuh is a man weh pay good, yuh know, yuh always on time, yuh never late wid yuh partner yet, yuh understand? So mi a sort out something fi yuh, man. But let mi ask yuh one question. Yuh know seh mi a get in yuh business too much. A weh yuh a plan fi do wid yuh money? 'Cause about 500 yuh have inna dis a partner yah. Alright, Jackie, yeah, easy. A joke yuh a mek, or no, a serious question yuh ask mi? Yeah, man, serious question. No, Jackie, yuh know seh mi couldn't ask dem question, yeah, 'cause mi, it's not like mi involve certain way fi mi tell mi plans. Yuh know, sometimes it good fi just keep things to yuhself and mek it manifest and do it. And then, yuh know, but mi have nuff likkle thing. Mi a plan fi invest some money inna one lady down di road deh. I don't know if yuh know Peach. Yuh remember Peaches? Yeah, man, Peaches and mi a decent, yuh know, wi a try work certain things out, but fi some reason, yuh know, mi nah rush things, 'cause when yuh rush things, it nuh work di way it suppose to work. Yuh know, so a just dat. So, let mi ask yuh something now. A long time mi know yuh and sitten. So mi coulda be one thing, like. Weh yuh mean thing? Yuh nuh understand? Get fi know each other. So mi nuh know yuh yah so? Weh yuh a talk bout? No, beyond yah so mi a talk bout. Like when I shop? Yuh know weh mi mean. Go pon one likkle date, then likkle. Come on, hey, Jackie. Jackie, memba seh mi best friend and yuh used to deh, yuh know. But a true him dead gone and him sitten deh, mi, yuh know, mi cyaan, when I feel bad, yuh understand mi? I seh, yuh know dat already. 'Cause yuh is a good woman, yuh know. Mi see seh yuh a good woman and yuh secure business and thing, and yuh seh yuh nuh want no pickney yet. And, yuh know, mi observe certain things. 'Cause mi seh, as mi seh, fi yuh man was my good friend and him pass and gone and him something, so we cyaan really, yuh know, but I feel guilty. Yuh know? Him dead, a nuh like him won't know. Him dead. Yeah, but mi a go know. Yuh understand mi? Nuh see, but no, don't bother mek dat ruin fi wi friendship, yuh know. Yuh understand mi a seh? It nah ruin nothing, but we can get fi know each other, man. Try, nothing try, nothing done. Jackie, here a di car deh alarm because as I seh, nothing try, nothing done, a lightning and thunder just roll a while ago. Yuh see seh it's a sign. It's a sign fi mi and yuh work things out. Mi nuh feel seh, alright, hear weh mi a go do. Mi nah go put it down and mi nah go put it up. Mi a go lef it weh it deh. Anything happen, happen. But fi right now, mi nuh want pressure certain things. 'Cause mi know yuh go feel like seh, bwoy, I lead yuh on and something deh. 'Cause I guess it's a serious prayer when it come on to relationship, yuh know. Yuh understand mi? And mi know seh dat yuh know, but, yuh know, Jackie, mek it tan deh so. So yuh seh mi can come, alright, here now. Just gi mi a date. Text mi and tell mi date. No, mi nah talk date, yuh know. Mi a seh, gi mi a time when mi fi come collect di money. Even if a three a di hand dem, or a two a di hand dem, mi want fi know seh, yuh know, it a work out. Alright, mi text yuh and mek yuh know. But yuh haffi think bout it. Yeah? Alright, alright. Alright, mi a think bout it, Jackie. Yuh cyaan lose, man. Mi and yuh all can be partner inna business and so. Yuh cyaan lose. Alright, Jackie, we talk. Yeah? Alright. Alright. Peaches! Ma'am. Wah yuh problem? It's like, a wah? Mi nuh tell yuh fi stop come. No, mi have one likkle business fi talk to yuh bout. That's the rain a fall. Do mi come in and talk to yuh fi a second? Mi nah stay long, man. 5 minutes. 5 minutes. Come in. Yeah, mi a come. Tek yuh long, man. Mi a tell yuh. So yuh nuh haffi lock it so, yuh know? No, because rain a fall and yuh see, see weh a so. So, really and truly, what I want to talk to you about is that I think it's about time now mi start invest inna yuh. Yuh understand? Because mi nuh want yuh reach a point in life where yuh feel like I can't be an asset to yuh. I want the best fi yuh, yuh know, Peaches. And from the moment mi meet yuh, mi tell yuh, it's like every time mi a reason wid yuh and seh mi want have likkle personal time, I feel like seh, bwoy, mi want get down inna yuh. Yuh know what I mean? But, yuh know, just that, mi want do it too, yuh know. But mi want sleep. Mek yuh want sleep? What yuh mean yuh want sleep? A money we a talk bout, yuh know. So which What kind of money? How mi nuh see money? Yuh can't see it yet. We haffi talk bout the amount of what we need fi do. Mi is a planner. Mi is not a person just come and just dash money pon yuh so. Yuh a stripper? Eh? And fi just come fling money pon yuh so and yuh feel better like we a get somewhere. So no, yuh haffi fling it. Yuh can't put it in your hand. No, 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 well, a that mi a talk bout. Mi nuh want just put mi hand so and then yuh nah invest back inna mi with time and all these things. Look pon yuh. Eh? Yuh think yuh a normal girl? Yuh fi understand life, man. A that yuh fi tell mi? Yes, because mi a seh, mi haffi get one partner money, so mi want get the partner money and put it to good use. 'Cause mi know seh yuh a good girl. So yuh get the partner money and carry come gi mi. And what yuh a do with it? And then mi a talk business. So what yuh go do with the money? Invest inna one business. What kind? Peaches, mi nuh understand yuh, yuh know. Yuh know, so that's how yuh reason now. Alright, what yuh want? Like sell things? What, clothes store. Yuh want one clothes store? Mm-hmm. Which part? Uptown, downtown? Uptown, of course. Uptown, which part uptown? Up by town, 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 or down, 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 down? Down so. Down market? Nice, up inna where dem have the hairdresser place and dem one clothes store. So yuh want go on Plaza? No, yuh nuh go on Plaza. If yuh go a Plaza, yuh a spend too much money pon rent. It better mi buy yuh one. No, yuh see weh mi a talk bout? What, weh yuh a talk bout? Yuh can't agree. Yuh agree wid mi and seh, yes, up deh so nice, up deh so this, yuh come tell mi bout now. What is rent? Rent is too much. Yes, imagine yuh pay 50,000 fi rent. When yuh can't put dat 50,000 inna yuh pocket. So mi a tell yuh seh, mek wi just start date officially now. Listen mi a seh, mek wi start date officially. So mi can put di rent money inna yuh pocket so wi can buy one container and then cut up here and set up it. Buy one AC, inverter AC, and wi set up here and wi have business better so. Fi dat yuh waan do. But mi need fi, while mi a invest inna yuh, mi a spend time. Mi nuh waan just a gi yuh one media bush. How dat be? Oh, seh yuh waan mi come down inna yuh yard? Mi nah seh come down a mi yard, but mi can come up here too. Come do what? Come do, I mean, so come just move in likkle bit back and forth, weekend and so forth. Gwaan. Yuh expect somebody fi come in here? Who dat? A mi. Mi sister. Yuh have sister? Yuh done drink yuh special now. Yuh have man in here? Nobody wid it. Introduce mi. Mi sister Marika. Remember somebody mi tell yuh seh a come round? Di farmer. Yes. Yeah. A him dis here. Hi, I'm Marika. Good sister. Nice to meet you. A so fast unu done? Done do what? Marika. Marika, yuh know how mi stay already, nothing like dat. Yuh haffi go gwaan now, cause mi sister deh here, yeah? Alright. Sir, no man, mi can go back, yuh know, and mek unu go and enjoy likkle time. No, man, it's alright, it's alright, no, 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 no. Marika, Marika. Yuh sure yuh nuh waan look 5 more minutes? It's alright, man, cause she kinda talk business already, so we good. Right? So gi mi yuh a hug up. Yeah, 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 yeah. Alright. I seh hug mi. Mi sister. Alright, sister, nice to meet you. Alright, brother. Yeah, man, respect. Manners. A nuh yuh brother-in-law. A nuh brother-in-law? No, him a fish fish road. Him just come over here come tell boy waan invest inna mi. So gi mi number now like one a mi brother-in-law. Yuh idiot. Yuh which number? Weh yuh want number fi do? Girl, relax. Weh yuh a gwaan so fah? Yuh see, a nuh mi brother-in-law. So weh yuh want him number fah? Yuh like him? Yuh can't have him. Why? Just know seh a nuh mi brother-in-law and yuh can't get him. It done. So weh yuh a do? Unu love gi weh unu cow and hold on pon it tail. Well, a di fool fi start and nuh go fool fi end. Yuh understand? So nuh bother wid it. Anyway, yuh nuh haffi gi mi number. Mi must buck him pon di road one a di day dem when mi a walk. Buck up pon road. Listen mi. Yuh lef from town, come a country, come see mi inna peace, though. Why yuh waan disturb my peace? Eh? Lady, sister. Yuh waan go back a town inna pieces? Sister, dat a nuh nothing fi yuh a gwaan so over. Listen mi, listen mi. Yuh see, mi and yuh a sister, right? Even best friend have dat likkle bond deh. Yuh see, if a nuh God used to look one a wi, di other one nuh fi mess wid him none at all. Once him put di word deh so and seh, "Mi like yuh friend." Whether yuh friend nuh like him or not, or whether yuh sister nuh like him or not, yuh nuh fi go deh. Okay. None at all. So just nuh mek mi see yuh wid him. Yuh understand? And mi done talk. Peaches! Come nuh, girl, door open. Massa, rain turn out a door. Wah happen? So mek yuh a come over here inna rain? Eh? No man, from yesterday mi waan come, but mi did busy. Busy a do wah? Eh? Memba seh mi have mi shop. It nuh easy, and mi haffi a collect people dem part a money. But yuh cyaan nyam so. A beg mi come over yuh shop come beg yuh? A buy mi come buy, yuh know. So when mi stop buy cornflakes and Alaska over yuh shop, how yuh mek money? When mi stop support yuh? Calm down, man. Calm down, man. Yuh cyaan run like a joke. Wah yuh mean by yuh waan stop? So, calm down, man. So wah mi a seh now? Yesterday, mi and Rufus have a nice talk bout yuh. What a way yuh have di man head lock. Eh? Rufus deh road a call out mi name, bout. No. Yuh know seh yuh too jumpy. A nuh call him a call up yuh name. Di man a plan fi invest inna yuh, yuh know, girl. Watch ya. Yuh see wid unu, a man weh nuh have money and weh nuh want nothing out a life. Shut up, 'cause yuh don't know a full story. Stop chat. Wah full story? Hmm? Yuh see Rufus him now? Him want mi come down a fi him yard, inna fi him room, and yuh know when yuh go inna dat deh room deh wah a go tek place. So him a seh, him want invest inna mi, but mi haffi invest back inna him. Wah him a talk bout? Mi a nuh no idiot. Peaches, yuh fi invest inna man weh deh invest inna yuh. Bet seh if a one likkle idiot bwoy down di road now weh nuh have dollar fi gi yuh, yuh gone inna yuh room long time. No, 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 no. Yuh know mi. Yuh know how mi stay. Yuh know mi stay. Peaches. So wah yuh a tell mi, seh yuh nuh like Rufus? Rufus a move too fast. Him need fi slow down. Sometime mi wonder if yuh right it. Sitten deh a brain. So next time when yuh see him, please tell him seh Peaches seh slow down. And maybe, just maybe, it will happen. Man move too fast, man. Alright, mek mi seh something to yuh. Mek mi seh something to yuh. Yuh see, even though partner confidential, a 10 hand di man have inna him partner, yuh know. 10 hand. Think bout it. And how much a hand? Hmm? How much a hand? A $10,000. A hand. $10,000? My God. 10 hand. Yes, 10 hand. And how much per hand? Weh yuh waan know how much him get fi him jaw? Mm-hmm. Peaches, just listen weh mi a seh. Right? Mi nuh know wah mek yuh waan, listen, yuh nuh waan di man and yuh waan fast inna him business. Mi nah tell yuh nothing more. But all mi haffi tell yuh seh, yuh see if yuh nuh want him, Peaches, mi a go put in my application. No. So hold on deh. Wait, wait. Stick a pin deh so. Yuh woulda really go deh wid Rufus after yuh late man best friend, yuh man weh dead other day best friend. So mi ask yuh something. How my late man go know? Him inna him grave. Tell mi how him go know? Eh? Yuh a wicked gyal. Who fi tell seh when him did alive, yuh never do things behind back wid Rufus? No, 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 no. Nope. And yuh know seh mi never see Rufus deh way deh before. And one thing mi a mek yuh know now, mi a yuh friend, and this friendship, mi nuh want it fi end. So just stay away from Rufus. Rufus is not yours, okay? And it done deh so. Peaches, yuh nuh want Rufus. It nuh matter if mi want him or mi nuh want him, just stay away from him. Mi nuh understand. Mi really nuh understand. Anyways, as mi seh, I gwaan see if yuh want him. And if yuh nuh want him, mi a put in mi application. Mi a put in mi application because yuh don't want di man. Your application already expired. Him nuh want yuh. A mi him want, not yuh. Gwaan live inna delusional. Yuh delusional. Mi sure know yuh come over here fi tell mi weh Rufus waan invest inna mi and wah him waan do, right? So how him want yuh? How your application a go through? It nah work, it cyaan work. And mi done talk. Mi done talk. So hold on deh. Weh yuh come fi tell mi, seh yuh done tell mi though? Yeah. Oh, so like when yuh come and yuh done tell mi, think a time fi yuh kinda, yuh know. Mi nuh hear rain at di door. Watch ya. How yuh dress up a go so hot? Look fi which Rufus? Yuh a idiot? Yuh mad? A joke, mi a look fi. So mi ask a question. Yuh want di man or yuh nuh want di man? Which one? A same thing mi deh yah, although mi nuh, a same thing mi deh yah. Yuh lick di nail right pon di head. Come on, go a yuh yard. Come on, rain coulda nuh fall so much. It waan gwaan. Mi nuh understand. Gwaan. Gwaan. But anyway, one day somebody gonna lick out di hot patty deh outta yuh mouth. Hot patty, hot patty, who bounce it out? Hear seh a girl get inna. What mi name? Yeah. What mi name again? Dirty Jackie. Sorry, mi not even know. I am the original Jackie. I do a partner and mi own one shop. Right down the road. Hello, hello, alright, alright. Jackie up outta mi house. Gwaan. Stop gwaan so. A beg she beg, yuh know. True mi Jackie up now. Gwaan. Mi a put in mi application fi Rufus, she beg. Yuh do what? Ah, Jesus. Put English application. A what kind of mathematics this? 1 plus 2 plus. Go a yuh yard, go a yuh yard. Yes, I'm gonna dirty friend of me. So come on, take mi sister, man. Yeah, next one too. What do you? Mi nuh want none a unu deal wid mi. Sister, a joke mi a joke. Mi can't Joke what? What kind of joke? Just because unu know seh mi man have likkle bit a money, likkle money or whatever money him have, unu a run him down. Like, unu a want somebody auntie fi man. Man have money. Duh. Jackie, she come a come talk when man have 10 hand inna pardner and she a put in, what kind of application she want put in? 10 hand. So how much a hand? Must be 10,000 dollar, yuh seh. 10,000 dollar? Dat nuh safe. Look, look, look at mi. Hello. Mi a yuh wah? We a sister. And weh yuh know fi do? Mi a seh we a from different mother, yuh know. Oh. Different mother, same father. So wah dat have fi do? Look how much we nuh be sister. Okay, so dat mean seh yuh can run in pon my block anytime yuh want. Mi never seh dat. Never seh dat, never seh dat. Marika, mi know yuh tan, yuh know. Fi yuh likkle pickney, yuh want likkle, yuh coochie and bad. Hey, hey. Mi know yuh stay. Just like how yuh mama stay, so yuh stay. Part a life. Yuh want likkle piece a town, cho. Marika, hey, gwaan, sister. No, no road yuh a go, gwaan pon di road now. Go down pon di road, go drink two rum, yeah, man. 'Cause yuh a waste a time, yuh a eyeglass. Yuh nuh see seh yuh a old man, that's why. Yuh lucky. Mi nuh know weh man see inna yuh, yuh know. Well, a mi want, a nuh yuh. Mi nuh know weh man see inna yuh. God know. But a mi want though, a nuh yuh. Know yuhself. Raatid. Rain, sister, rain. Yuh come like yuh come down fi torment mi peace. Mi a go call daddy and tell daddy fi come carry yuh. Beg yuh, because yuh cornflakes and lobster. It done. Please, mi a beg yuh, mi hungry. Done. Finish. I wonder if mi can see a man pon di road and beg him fi buy one. Sit up deh so, go and drink some. Alright, alright. Thanks, yeah. Look here, see when yuh a call mi, approach mi good. A nuh yo Pinky come yah. No, seh still a long time mi ain't fi hold a reason. I know seh still, weh mi waan seh to yuh, a long time mi and yuh fi, yuh know, deh out fully. Man and woman ting, mi a talk bout, mi nah talk bout no likkle bwoy ting. Hold on deh. Hold on deh. 'Cause dis look like a likkle bwoy ting. A weh yuh put mi? Yuh have house? Mi mother have house, a weh yuh a talk bout? Yuh mother, so mi fi cock up side a yuh and yuh mother? Yeah, man. No, yuh can go inna middle, yuh move so. No, but yuh nuh easy. Come again. Weh yuh seh? Yuh want like yuh Mi fi cock up side a yuh and yuh mother. So when mi come in, yuh mother, mi a service. Yuh know seh yuh nuh have no manners. Yuh nuh have no manners deh. See, before yuh look mi, get somewhere. Have yuh money up so. Yuh too out order. Mi fi come liddung side a yuh and yuh mama. Yuh bright, yuh sick. And so mi know seh as from today yuh sick. And a matter of fact too, mek mi tell yuh something. When food a cook inna yuh house, a weh yuh waan come do? Shorten mi plate? Weh yuh mean? Weh yuh mean? Yuh mama waan come shorten mi plate? So nuh cook whole heap a food, man. Listen to mi. Wah gwaan so? Nuh bother come look mi. 'Cause mi a wrong, wrong somebody, mi a mad gyal. Yuh see, before yuh look mi, go get a place. No man, we can borrow. Bwoy like yuh go get a place. We can borrow a place. Yuh a gwaan like seh we can borrow a place. Borrow which place? A soon box seh yuh mama. Mek a tek up mi juice and go bout mi business. 'Cause yuh see. Weh yuh a go? Listen. A dat we do nuh woman now, yuh know. Unu gwaan like unu waan deh wid man outside a di community. Look how long, look how long we deh bout di place. Eh? Yuh know how long mi a grow yuh wid mi eyes dem? Eh? Yuh know how long mi eye dem a see yuh a grow up? Yuh know, mama, yuh think a likkle bit a time. So basically yuh a try fi seh yuh a grow mi wid yuh big eye dem. Fi other man come tek mi and dat cyaan work. Cyaan work. But come pon yuh too. Come pon dis a refugee, refugee yah. Shenanigan. Right now, right now, mi feel like, bredda, right now mi feel like embarrassed. Right now mi shoulda deh right yah so wid yuh. Mi skin start crawl right now. Mi didn't even want nobody fi see. Cousin, yuh deh yah? Mi deh yah, gwaan. Mama, stop gwaan so, wi just deh yah so a lovey-dovey. Yuh didn't know him? Might tek mi and a give one uppercut, but lovey-dovey ting, right? A seh bright him man. Anyways, yuh didn't know him? Yeah, first day mi come here, mi meet him and mi him have a drink. Three drink di bwoy tek and drunk. Stop tell people, nuh tell people dem something deh. Why mi nuh fi do dat? Don't tell people dat. Mama. Excuse mi, just see mi cousin weh mi nuh see from when. Gwaan a yuh yard now, yuh time up. Yuh know seh yuh nuh have no manners. Yuh nuh have no manners. Matter of fact, unu move from yah so, unu come yah so come see mi. Gwaan, move. Move. Tek up yuh juice. Ah! Give mi juice. Give mi it. Bright. Y'all a drink out mi juice and yuh nuh see seh yuh broke. Come on, cuz. So wah gwaan wid yuh? Mi deh yah, just come down. Mi just come down fi di holiday, yuh know. Oh, a long time mi nuh see yuh, yuh know. From yuh gone, yuh nuh really keep no friend or nothing at all, yuh know, cause yuh see di bond weh mi and yuh did have, cuz, a just dat mi used to, a dat mi stick wid, so nuh really push no friendship wid nobody. Mi nuh really want no friend. So tell mi something. Peaches nuh glad fi see yuh? Yeah, she happy fi see mi, yuh know, but yuh know she moody and stay already and something. Peaches dat for a long time. And mi gyal same way. Yeah, she nuh waan go nowhere. She just inna house and something. House rat. But like how a mi close cousin from mi a likkle girl. Really and truly, a nuh dat mek mi come down yah, yuh know. Yeah. Mi mother send mi down yah because a one likkle vibes wi a gwaan. Cause mi deh wid dis guy, him a wanted man. Yeah, him a wanted man. So mi haffi come down yah so fi cool out fi a likkle while. Yeah, because him do some stuff. So mi haffi tek weh miself come down yah fi. Well, mi nah bother par wid yuh. Wah yuh mean by dat? Because when fi yuh wanted man come down fi yuh, and then come see mi and tek, no, mi nah bother par wid yuh, cuz. No, no, nothing like dat, man. A him wanted, a nuh mi. Nothing like dat. Him not even know mi deh, cause dem nuh know seh mi a people down yah so, yuh know. Well, mi still nuh care at all, cuz, cause guess what? Girl, mi and yuh a family, what kinda talk dat? Mi have some friend weh deh a jail. And when dem call mi and tell mi wah gwaan a jail, jail nuh nice. When him come fi yuh, mi nuh want him come fi mi. Anyways, tell mi something, what a way Peaches, she so soft? Mi worse. Peaches, mi nuh know. Peaches come like him nuh no sense. Him fi go turn Christian wid him mother. Girl, I hear seh him have one man deh weh a spend pon her. Yuh did hear bout it too? Yeah, that's why mi here, cuz. Mi seh di man have 10 hand inna one partner drawer. And a $5,000 a hand, mi gyal. And di man waan spend pon Peaches, and Peaches seh di man only waan fish round her gyal. Cuz, weh yuh seh? Him have money. Yeah. Whole heap a money. Yuh nuh know him man, one Rasta man. Cuz yuh know seh mi see him already. I know seh mi did like him one time. But weh yuh seh again, him have money. So wah mek yuh deh pon weh yuh seh him have money, a wah? Yuh nuh have man. She nuh waan di right thing, mi di right thing, yuh know. No. Yuh nuh have no man. Eh eh. Mi nuh have no man. She nuh waan di right thing, mi can do di right thing fi her. Di whole a wi can go off a so one man. Everybody want di one man through yuh money. So yuh want di man too? Gyal, a dat day mi tell Peaches seh fi gi mi di man number. Peaches seh him no, him nah gi mi it. Mi nuh know how she waan sell di cow and hold on pon di tail. Fool a cow. Mi seh I never see a cousin weh mi have so yet. Boy deh pon di road. I never see a cousin weh mi have so yet weh just soft. Imagine yuh a money man and di man waan spend pon yuh and yuh nuh want dat. I can tek him. Yuh go tek di man? Yeah. Dis nuh safe. And get some a mi money. I want tek cuz. Anyway, mi a come, I know seh one drink mi come down yah fi have. But di place nuh up, yuh know, so mi a go back up. No man, yuh see shop weh mi a come from? Go deh and tell dem seh fi gi yuh one juice. Tell dem seh mi send yuh and put it pon mi bill. Alright. Yeah? Yeah. So, yeah. Later. Yeah, man. Just deh so a go and cool out. What a gwaan, Jackie? What happen, Rufus? Yuh good? What yuh mean, man? Bwoy, I see yuh, yuh check mi right time, yuh know, 'cause mi just did a go call yuh, yuh know, just did a go call yuh, 'cause mi have yuh things sort out. What? That is so nice, man. And guess what? I have good news fi yuh. A everything mi a gi yuh. Everything? Everything. That's nice, man. Mi glad yuh have enough stock pon yuh bag, 'cause yuh gonna need that. My goodness. Everything, man, 'cause yuh done know. Mi a come deh. Alright. I got good, man. Sometimes yuh can trust people fi true, 'cause guess what now, not all the time people faithful. Last woman rob mi everything mi have. God, di bag heavy. Hello, and be careful now, yuh know. Yeah, man, definitely, man, I will. I will. But hear wah now. I want yuh happy. Yuh understand? That's why mi, yuh know, much somebody a ask mi fi draw. Eh? But mi want yuh happy, man. Mi want yuh go pon yuh likkle, yuh know, adventure dem and have yuh money, yuh nuh haffi borrow, beg. Yuh understand wah mi a seh? Give thanks, give thanks. Mi always a look out fi yuh, yuh know, but mi nuh know wah mek yuh nah look out fi mi. Mi nuh know why and who yuh a look out for. Siddung, 'cause mi want yuh siddung, 'cause dis weh mi a go tell yuh, maybe yuh drop down deh so, mi nuh want yuh drop down. What yuh mean by that? Mi nuh want fi water yuh out yah. No, siddung fi true. And yuh see mi inna kinda hurry, 'cause mi haffi sort out some likkle something. Rufus. Yes, I know, Jackie. Mi really need fi talk to yuh, Rufus. Yuh is a nice man and everything, and mi rate yuh, but wah mek yuh nuh want mi, Rufus? Tree inna mi face, donkey bite mi? No, listen, Jackie, wi haffi go over dis again. Rufus, listen wah mi a seh. Mi understand seh a Peaches yuh fascinated bout. Wah Peaches have weh mi nuh have, Rufus? Mi nuh, Jackie, mi cyaan believe seh every time wi a go go through dis and wi a go through dis and go through dis, like yuh nuh understand di real reason why mi seh. Hear wah mi a seh. Hear wah mi a seh. Stick a pin. Di other day mi go over Peaches yard. And mi and Peaches a have a conversation. Yeah, she? Yes. Peaches want fi open up business like how mi have business, right? That is a good thing. But yuh see di bad thing now is she want fi use yuh, tek weh your money, open di business and then run yuh weh. No, no, not my Peaches. Not my Peaches. Peaches nuh stay so. Mi nuh get that energy from Peaches. Why yuh don't think that about Peaches? Peaches tell yuh that? Wah mi a tell yuh? Mi nuh understand why yuh don't even think that out yuh mind. Peaches tell mi seh, listen to mi. Believe inna mi, trust mi. Peaches look pon mi and tell mi seh she a go tek yuh money and run yuh weh. Dat she tell mi. After she open up di business, she a just run yuh weh. No, sorry, man. Yuh nuh believe mi? Mi nuh, mi nuh, it's like, yuh a tell mi, but mi still cyaan get that vibe deh from Peaches. Mi nuh think Peaches that kinda person. Mi feel seh yuh a talk it because maybe yuh and she have a argument, and unu kinda nuh really get along, and a dat a di cause right now. Yuh know, it's like a dog a run down one, a chase him tail because at di time, yuh know, yuh get confused. No, mi nuh think so. But Rufus? Listen to mi a seh. Mi have something fi go sort out. Alright, before yuh go, mek mi ask yuh one question, Rufus. Yuh cyaan mek mi go pon one date, if I have three dates. Jesus Christ, man. Jackie, we gone back again. At that time now, yuh wi get fi know mi more, mi get fi know yuh, and yuh mind might change, yuh may never know. Give it a shot, man. Alright, mi wi think bout it. Mi wi think bout it. And then, mi waan gi yuh a thing, but a exact money a bag, eh? Yes. Mi trust yuh, yuh know, so, and everything. So, yuh know seh everything, yuh know. And thanks again, mi appreciate it, 'cause mi can start mi business and other business weh mi waan start out. Yeah? Alright. So if a nothing, mi wi see yuh. Take care of yuhself, yuh know. Yeah, man. So, yuh know seh Monday again, mi come drop off. Alright. Alright, later. Peachy. What ya? Wah gwaan? Like yuh smell rat. No, sir. Mi deh yah. Mi a go down di road and come back. A wah happen? Girl, what kind of style that? What? Imagine mi nuh see yuh fi how long. And then again, yuh didn't even tell mi seh yuh sister deh yah. Yeah, she deh yah. A true mi nuh memba, man. 'Cause, gyal, mi nuh memba. Yuh haffi try understand. Bredda, yuh nuh go weh yet because yuh come yah. Mi understand that. Mi understand that. But listen yah now, no. Mi have some bills fi pay. And yuh know seh if mi nuh pay dem deh bills deh, water cut off, light cut off, everything cut off. Yuh understand? All di cable bill mi haffi go pay. So if, tell mi now, if mi nuh go pay dem now, mi and yuh siddung in deh two two a chat and then bam, light gone. We inna darkness. A dat yuh want? Well, 'cause, gyal, a long time mi nuh see yuh. And mi happy fi see yuh right now, so mi waan yuh whole a reason. So, so wah yuh seh yuh a go do? Yuh a go now? No, mi a wait pon yuh. So if yuh nah go now, Pinky, just go inna yuh house, go siddung and wait pon mi. Mi nah tek long. Two likkle bills nah tek long fi pay. Mi just go down a machine, go draw likkle money and then pay dem and then mi come back. Alright. So yuh can wait pon mi then? Alright. Alright, just wait. Gwaan in. Gwaan now. Siddung pon di bed. Mi a come, man. And if yuh want nothing fi drink, tek it outta di fridge. Ah. Aye. Peaches! A who dat? A who dat? Watch yuh backside! Ha! See, yuh coulda tell mi seh yuh deh yah. A long time mi nuh see yuh, yuh know. A true, man. So wah yuh want deh? Eh? Mi did deh bout, man. Come yah look. How mi look? Why dem rich kid deh? No, man, nothing like dat. Mi just deh yah a gwaan lay low, waan deal some business and all dem something deh, so yuh done know everything. So weh Peaches deh? Peaches nuh deh yah. Peaches gone pon di road fi come back. Peaches gone pon di road fi come back? Yeah. So, a yah so yuh stay now? No, mi just come look fi har. Come in now. Come in? Wah yuh mean, come in? Come in, come siddung, come hold a reasoning. Yuh sure? Bredda, come in now. Alright, mi a come. I don't know. Just go over there. Yeah, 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 gwaan so. Mi nah gwaan nowhere. Just a seh, mi nuh want she come in and come see mi and yuh siddung so close together. Oh. Yuh understand? So weh yuh see a gwaan now? I just deh yah tek hard life easy, yeah, man. So wah yuh do fi yuhself now? No, so mi a do some clothes business though. Mi sell clothes, but mostly woman clothes. Mostly woman clothes yuh sell? Mm-hmm. Okay, okay, yuh a gwaan wid yuhself, man. Mm-hmm. Nice. But sitten deh. So which part yuh sell it? Like, round di place, yuh have a shop or what? Hello, listen to mi. Enough bout mi now. 'Cause yuh nah invest inna mi, yuh know. Enough about mi. Tell mi something now. Wah gwaan fi yuh and Peaches? Wah yuh mean seh wah gwaan fi mi and Peaches? Yuh a invest inna har? Wah yuh mean, plan fi invest inna Peaches, yes. Mi have nuff things weh mi want really she sort out fi dis yah, yuh know? Oh. Dis a month yah, 'cause mi want she fi tek mi serious. Yuh understand? But hopefully it work out because, so how close yuh and Peaches be? Yuh know we a cousin. No, mi nah talk bout if unu a cousin. Mi a seh how close now, because a nuh because yuh a cousin. But basically, mi a seh yuh can even help har out inna fi har likkle thing weh she a deal wid just di same way. Dat mi a seh. Simple one, two, three. Simple one, two, three, dat mi can help har, man. So weh yuh seh she gone, gone? She know seh she gone deal wid something up pon di road. Yuh tell mi dat already, but wah she gone deal wid? Like, mi nuh understand, she a tek so long. She just seh she gone deal wid something. Move she up and come now, 'cause mi nuh have enough time fi Anyways, feel thirsty. Mi a go drink, mi a go tek out one juice a deh. Yuh want nothing fi drink? Nothing wrong wid dat. Gi mi likkle drinks now. No problem wid dat. So what kind a drinks yuh seh yuh gi mi? Mi know seh di strawberry juice dem. Strawberry juice dem? Yeah, but mi a look and mi see one next cup in deh, 'cause I seh dis a now, like, it deh a get frozen up, but mi know yuh will drink it same way. Weh yuh look so? A spoon a what? A mix it, a mix it? No, man, yuh see through a frozen ice in deh. Put one spoon in deh. So yuh eat it like a smoothie. Okay. Yeah. But it a melt likkle bit, man. Nice. Wi just want everything fi alright, yuh know what I mean? Like, mi want just dat kind a energy deh. And mi hope. But yeah, anyway, as mi seh, mi just want things to work out the best way possible. How are you? No, no, just, mi just kinda feel likkle, just a likkle bit, just a likkle bit. So, yeah? Alright. Tired, man. Mi nuh like how mi feel. Yuh damn dirty dog, yuh. Boy, yuh waan invest inna woman. Yuh know woman fi invest inna woman, and mi yuh fi invest inna. A gone tek yuh all di money, and unu nah see mi back. Unu see mi back inna di next 4 years. And I box yuh. Yuh a seh now, girl, mi reach. Pervert! Oi! Weh yuh a do inna mi bed? A so far yuh tek it? Mi nuh tell yuh. Get up outta mi bed. Wah yuh mean seh so far mi tek it? Wah yuh a talk bout? Weh yuh inna mi bed a do? Mi nuh deh a mi yard, yuh come yah lie down inna mi bed a sleep. A nuh sleep. Mi nuh know, mi just get so tired. Wah yuh mean by yuh get so tired? Yeah, man, mi brain just out. Weh yuh do wid mi cousin? Weh mi cousin deh? Wait, a which cousin? Pinky, di slim brown girl. Mi lef her over yah fi stay till mi come and mi come stay inna mi bed. Weh yuh deh inna mi bed a do? Mi bag deh. A weh dat pervert yah, man? Mi bag deh. Which bag? Mi come yah come see yuh wid bag? So weh, yuh tek di money and go weh? Which money? Mi go weh from day, mi just come back yah, mi just come through di door. But she seh yuh, so weh mi bag deh? She seh mi a wah? She seh mi a wah? Weh mi bag deh? Which money yuh a talk bout? Weh mean seh which money? Money mi a come gi yuh. Yuh did a come gi mi money? Wah yuh mean mi a come invest some money wid yuh? Wah yuh a talk bout? So weh money deh? Weh mean seh weh money deh? Weh mi bag deh? Stop play, man. Yuh have mi money. Talk, gwaan, so now weh money deh? Have which money? A yuh have di money, a yuh tek di money. How? Weh mean seh how? Yuh lef her on. Rufus, mi nuh just come inna yuh house. Mi lef Pinky yah, weh Pinky deh? Peaches, weh mi bag deh, Peaches? Rufus. Peaches, weh mi bag deh, Peaches? Rufus, fah yuh know mi ever see mi a thief? Mi nuh seh yuh a thief, but weh mi bag deh? So why mi a go tek up yuh bag? How mi know seh money inna yuh bag? How mi know dat? Tell mi, how mi know seh money inna yuh bag? Ah, Jesus, mi head a hot mi, mi head a hot mi, mi head a hot mi, mi head a hot mi. Yuh alright? Because mi a go call doctor. Doctor, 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 doctor. Rufus, yuh alright? Nuh badda dead inna mi house now. Come go out a door, go do dat. Come. No, no, listen. Seriously, Peaches. So weh mi again now? But mi a seh to yuh seh, weh yuh cousin deh? Mi nuh know, mi lef her yah fi stay till mi come back, and mi tell her seh mi a go pay some bills. Yuh better, no, mi feel seh a yuh. Fi some reason, mi just feel seh a yuh. Yuh know wah, come outta mi house, cause yuh see, if mi did even a think bout gi yuh a chance inna fi mi life, mi nah go badda, cause yuh come yah accuse mi of thiefing. Mi did deh yah fi thief money outta bag. Mi know bout bag, mi know colour bag, mi know nothing. So yuh a seh yuh nuh see mi bag? Mi nuh see no bag, mi just come see yuh like dat. Peaches, mi cyaan believe seh yuh thief fi bag and a come tell mi no, it's alright. Yo, yo, real and true. No, listen mi, listen mi, listen mi. Mi nuh deh pon weh yuh deh pon, because I guess so now, mi cyaan believe seh mi come fi invest and yuh thief fi money. Jackie went right. Wah yuh mean by Jackie went right? Is everything good? Oh, so a Jackie a tell yuh things. Jackie a tell mi which things. Jackie a tell mi which things. Never ever again. Even if mi did a plan fi gi yuh a chance, mi nah go work again. No, but basically, yuh a thief. Yuh a thief, mi a rob mi. It's alright, Rufus. Everything good. I must ketch yuh. Fowl weh feed a yard nuh hard fi ketch. And yuh love dis a yard yah. Yuh subscribe yet? Yeah, man, so guess what? You've reached to the end of the movie, so give thanks and, you know, highly appreciate your presence and all these things. And as mi seh, tell mi wah unu think, 'cause I'm a work in progress. I'm a work in progress, a work in progress, yes, a work in progress. Time early, so mi can't really too sing, yuh know what I mean? So yeah, big up unuself and thanks again for the support. Do the right thing, share it, nuh man. Unu just watch it and like it, share it and thing, nuh man. Send it on, nuh. Send it on, nuh. Send it on, nuh. Action! Pause it, pause it. I come in and was never show me like that. Yeah. Alright, she basically on top of the fact seh she a too far, she a follow mi. So basically she a come tell the fact seh, girl, mi hear Miss Rufus, Rufus a talk things, and him a seh, bwoy, him have one girl and, yuh know, weh yuh call her name, Joe? Peaches, yes. And him seh, bwoy, him want invest inna Peaches. Girl, yuh can't be a party, yuh know. And I seh, So at the same time, mi a encourage and mi a look and see how mi Yes, I want find out how serious she is with it. Oh. With your work. You understand? Yeah, right. Perfect. No, but who want, nuh want mi? Peaches nuh want mi. But because yuh now have a force certain things, yuh know what I mean? She just feel like, yeah. Alright. Go on. It's a wow, man. It's a wow, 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 man. Yeah, Mister Boy, alright. Yuh know that? Heavy, heavy, heavy. No. Ah. So mi go, mi can bribe yuh with money too. Mi? Yeah. Money yuh want, girl? It's record, yeah. Alright, so we're good, we're good. And action! Come nuh, girl, door open. Yuh come over here inna rain? Eh? No, man. Fine, see the woman come, but mi did busy. Eh? Mi must have done the shop. Yuh know, easy, and mi get to give my father money. Every time, so, mi deh in there confused. A who a buy it? A yuh buy it? Aye. Yuh come get, come beg it. Aye, aye, no stress. Back home. Back. Alright, that's chatty, chatty. Yuh know seh I like it. Chatty, chatty. Out a my way. Mix up. Alright, I'm ready. Alright, put it down here. Look here, see when yuh a call mi, approach mi good. And now yo Pinky come here. Yuh know seh big man level still a long time, eh. I mi a seh, I nuh pon the car, I nuh pon the car, I saw mi a look. Yuh subscribe yet?